Thank you.
insieme di Thank you.
Oh.
Þannig eru minningar eins og ljós blik í myrkrinu og aldrei skynjum við það betur en á þessum árstíma þegar glíma ljóssins við myrkrið er mest og vonunum sigur ljóssins er sterkt. Myrkrið er hverfa og hið sanna ljós er þegar það skína, skrifar postulinn Jóhannes og er að vísa í það sem hann skrifaði sjálfur í upphafi Jóhannesarguðspjalls. Sem er kröftugasta jólapredikun allra tíma. Í upphafi var orðið og orðið var hjá Guði og orðið var Guð. Hann var í upphafi hjá Guði, allt var til fyrir hann, án hans var ekki neitt sem til er. Í honum var líf og lífið var ljós mannanna, ljósið skín í myrkrinu og myrkrið tók ekki á móti. Hið sanna ljós sem upplýsir hvern hann kom nú í heim. Hann var í heimi og heimur var orðin til fyrir hann, en heimurinn þekktar. Hann kom til eignar sinnar, en hans eigið fólk kom ekki við honum. Og orðið var tólk, hann bjó með oss fullur náðar og sannleika, og við sáum dýrð hans dýrð sem sonurinn eini á frá föðurnum. Þetta skrifar Jóhannes. Ljósið skín í myrkrinu og myrkrið tók á móti. Þessi orð kallast á við orðin myrkrið er að hverfa og kosturinn heldur áfram. Sá sem hatar bróður sinn er í myrkrinu og lifir í myrkrinu og veit ekki hvert hann fer því að myrkrið hefur blindað augum hans. Þetta skrifar Jóhannes. Og einhvern veginn leitar hugurinn eins og sjálfkrafa þangað sem myrkrið er mest þessa dagana og myrkrið blindar augum. Gasa. Hversu hræðilegt afl er í hatri? Hversu djúft er myrkrið í hatrinu? Hversu blind eru þau augu sem hata og drepa? Mikið er annars tungsljósið fallegt í fullu tungli í skammdegi smyrkinu þegar snjórinn endurkastar mistum. Það er merkilegt að jörðin sem við búum á skuli vera myrkur nöttur í hæðin sínum og þykja alla raunverulega birtu utan frá, frá tungli og sólu. Þrátt fyrir öll þær ljós sem jarðnesk orku verð framleiða sem ennum við skortur á við setni til eða bara vélinn og rafhlaðan í bílnum. En allt ljós sem kemur utanfrá megnar þó ekki að hafa þau góðu áhrif sem ætlar er nema því sér smaðar innanfrá. Þessi fallega kirkja væri vita gagnslega sínu hlutverki ef ekki væri brugðust við með því með þeim sem koma saman í skjóli hennar. Yfir stendur nú yðar tíð, segir Hallgrímur, uppfyllt svo rýtning verði, myrkrana geisar maktinn stríð mælas og Jesu gjörði. Talar Jesús myrkramakt, merki það, valdstjórnendur. Yður skal nú í eyra sagt, umdæmið heims tækt stendur. Ljósið, myrkrið burt leiðir frí með ljóma byrtu sína, varast að skýla skálkinn því í skugga makta sinnas. Fyrst makt heims er við myrkur líkt mín sár, hart hér í stilli. Varastu þegar reyða ríkt á ríkismannana hilli. Það var ekki skjól í Betlehem fyrir unga móður í Valsnöld. Ekki opinbert skjól þeirra sem þjóna skildu ferðalöngum, en skjól var þar engu að síður og ylur hins góða hjarta. Hvað er það sem gefur okkur stærsta von af þessum hörmungar dögum þegar óheft hatur veður uppi? Svar: Jesús er hræddur í Betlehem.
von heimsins. Það var ekki tilvinni. Fréttir herma að allt sé lokað í Betlehem þessa dagana og engin jól þar vegna þess að Betlehem á yfirráðasvæði Palestínu. Það rétt að túrismi þar nú í lágmarki. Og engin jól fyrir þá. En það voru yfir 1000 manns í fæðingarkirkjunni í Betlehem á jólanóttina og fögnuðu komu frelsarans og glöddust í heilugum anda enda áttu þau heima þar. Guð vitjar okkar í heilugum anda. Það sami heilagi andi og speil yfir vötnunum í upphafi og skapaði allt sem lifir og er. En sami heilagi andi og Jesús Kristur geta senda þeim sem á hann trúa og kom á hvítasunni og kemur enn til kirkjunnar í húsinn helgur honum og til þeirra kirkju sem við berum sjálf með okkur og í okkur. Og erum sjálf, höll og musteri heilags andar, sköpunarkers best Guðs. Við. Maðurinn, manneskjan frammi fyrir augliti Guðs sköpuð af honum eins og lítið sýnishorn af öllu sköpunarverkinu, past og tótó eða hluti fyrir heild. Ef við getum ferðast alla afkima okkar eigin sálar og líkama, þá myndum við finna dæmi allt sem sköpun Guðs geymir. Bjart og dimmt, gott og illt, fagurt og ljótt, spilt og hreint, grimmt og mildt og ekki síst, líf og draug. Og náungi minn eins og ég, hvort sem hann hlið mér eða hinni hlið nafnarnas. Allt þetta ósýnilegt en raunverulegt. Í stóru trúarjafningunni segir Guð sem við trúum á, Guð skapara alls hins sýnilega og ósýnilega. Upp til hans hafa stigið sterkar bænir sem hann verði í Grindavík, fólkið á staðinn og hann hefur gert það. Hann hefur svarað þeim bænum. Hann hefur náð að kyrra jörðina eins og Jesús kyrði vind og sjó. Fyrir það lofum við nafn hans og byrjum hann viðvarandi verð. Einmitt vegna þess að Guð beisla náttúruöflin er væri alveg rökrétt að spyrja fyrst að gaf stöðvaði jarðhræningarnar og eldsumbrotin sem ógnuðu Grindavík og fólkinu þar hvers vegna stöðvaran þá ekki stríðið gas. En þá fleiri bænir stíga upp til hans það að stöðva stríð og dráp og eyðileggingu fyrir botni Miðjarðarhafs því að þær bænir koma frá öllum heim. Guð hefur skapað manninn í öllum myndum sínum. Guð skapar hvert og eitt okkar í sinni mynd. Hann skapar fólk og ferir í verkefni og ábyrgð. Hann ekki harfstjóri yfir okkur sem tekur af okkur viljan heldur gefur okkur viljan. Þessi vilji getur verið nýttu til góðs eða ills. Guð segir við okkur í helgri bók: Ég hef lagt fyrir þig líf og dauða, blessun og börnun, veldu þá líf, svo að þú að liðja finni megið lifa með því að elska drottinn Guð þinn hlýða boði hans og hafa þér fast við þeim. Orðvátt. Allt litróf mannlífsins er til staðar í trú og trúar yðkun vegna þess að hún samtal milli Guðs og manns sem á að hættu að snúast upp í eintal manns við sjálfum sig. Eina leiðin til að sandróa hvað er vilji Guðs og hvað er eigin vilji þess að leita til hennar helgu bók. Það er umhugsunni efni að það eru einhverjum og sérlega einstaklingar sem hafa bjargast undir einhvers konar neyð sem játa og opinberlega til trú á æðri mátt og hann hafi hjálpað þeim og bjargað. En björguninn kemur samt ekki einungis að utan heldur einu. Guð starfar í heilugum anda.
Hann kemur inn í líf hans eða hennar. Krafturinn sem sigraði vandann kom sannarlega utan, en hann kom inn og breytti lífum innanfrá með lartandi styrk og umbreytingu í huga og hjarta og líkamans í heild. Eins og hann fór inn í jörðina og stöðvaði umbrota. Þennan kraft og mátt köllum við Guð og trúum á hann. Þótt við getum ekki skilgreint hann hvorki að hætti nútímans né nokkru sinni. Hver er hann? Hann er hvorki þetta né hitt, hann er sá sem hann er. Þegar Guð vildi senda Móse til fólksins til að bjarga því og svo eftirminnilega sungið út í söngum þrælana Go Down Moses, sagði Móse við Guð, hvernig að ég kem til Ísraelsmanna og segir mér það, Guð, hverra ykkar hefur sendt mér til ykkar og þeir spyrja mig, hvert er nafn hans, hvernig að ég þá að svara? Guð svaraði Móse. Ég er sá sem ég er og Guð bætti við. Svo skaltu segja við Ísraelsmenn, ég er sendi mig til þess. Á öllum tímum felst ábyrgð mannanna í því að gjöra vilja Guðs og ákalla hann enn með þegar ekkert virðist lengur í mannlegu mætti annað eftir enn að ákalla hann í bæn. Frammi fyrir óstöðuleika náttúruaflanna og óstöðuleika manna. Við leitum svara við ósvaranlegum spurningum og leitum lausna við óleysanlegum vandamálum og ákallum Guð. Þess vegna skulum við ákalla Guð lífgjafa allra sköpuna sýnilegar og ósýnilegar í Jesu nafni og segja Sendu anda þinn í huga og hjarta þeirra sem nú standa fyrir stríðinu og gasa til að segja hinum stríðandi fylkingum og engum þeim sem það leiða að senda frið. Lát hann segja, ég er, sendi minn til þér, til að frelsa og til að bjarga. Og sískinni sama gildir fyrir okkur öll og reyndar frekar okkur sem Þekkjum hann sem heitir Jesús. Hvert er nafn hans? Jesús. Hvað merkir það? Það merkir Guð bjargar. Guð frelsar. Dýrsi Guð í föður og sinni og heilu um andas og sem var í upphafi er enn að verða mörum að þetta. Amen. Thank you.
Creștinul n-ar fi nimic. Vedem zeți. Vedem în altfel zeți. Că chiar altele bestii, adică Iacva e, sau Samlini. Vedem în frier, al iarbe, frier mea, fiola, fiola, brota, frier în antinorca. Frier al inuștură. Frier în soptul în santeras. Frier în scolul, în ex-colul. Frier în chiptul. Frier al elbire soptul. Og sjukrona hæver. Fred i pæniga kroppen. Fred til sjås og lands. Fred i havlofan. Fred av hæmenum og fred i kjølskuden. Fred med de kjøvna og samtidig folk. Fred med de foreldre og barna. Fred med de skiltmennene og venstre folk. Fred med de nabrene. Begynn med fred. Vi ber om en fred av jorden og fred i jorden. Hvor som kjører vind og sjø og beste naturen blir verdt av Brindavik og varerheter i vår alle, vi ber om en vedvarende verden til dem. Vi ber om til å varerhete landet hardt og nå av disse døde om enkom Sydnesen og Reikene skal en alle. Folk og vei, hus og heimelig, og folket alt, og gjør det den under foten deres. Det ber jeg med fred. Det ber jeg med fred, farvetta i heimelen, der som åpner riket. Enkel ber jeg med fred i Ukraina og Russland, fred i Gaza, fred i Palestina og Israel, fred med stridende fylkinger. Fred med at dere som bæres til objektenden sin spåls, farve. Du ber inn om fred. Du ber inn om fred av jorden. Fred til å halde jorden. Fred hant av dem som leter freder, den finner han ikke i allstaden sin. Det er ikke avhags, helsefass, kjørstid og livs, der det regner åkta og kringer. Vi ber om fred, handa þeim sem sendur leia, handa þeim sem mistar ástin og sorgin einkennir jólin og áramótin. Og við berjum fred, handa okkur öllum, sem berjum fred, hér fyrir auðvitað þínu Guð. Við berjum þann fred sem heimurinn kann ekki gefa eða veita. Við byrjum friðin sem Jesús Kristur lætti okkur eftir, frið jólana. Þessa byrjum við í Jesu nafni. Amen.
sem fyrir miðjum fyrir að næra og vernda alltaf sköpunina. Þegar tíminn var fullnaður, blandaði þú að nýja og kólka þetta lífsins því að hinn heilaga nýtnandi kostur ég um fyrst. Þegar hann dó fyrir okkur frelsaðan að búta dögum, syndin. Veit viðtöku lofgjör okkar og gefa þess að gjafir þínar brauð og vín, verði okkur inn blessari líkami og blóð sonar þíns eftir heilugu boði hans. Drottinn vor Jesús Kristur tók brauðið nóttir þess sem hann var svikinn, gjörði þakkir og brauð það og gaf lærisvinum sínum og sagði takkins og etið. Þetta líkami minn sem fyrir yfir að gefa. Fyrir þetta í mína minni. Sömmuleiðis, eftir kvöldmáltíðina tók hann kalitinn, gjörði þakkir, gaf þeim hann og sagði, drekkið þér af. Þetta kalitinnins nýja sáttmála í mínu blóði, sem fyrir yður útdeltir fyrirgefningar syndanna. Gjörðu þetta svo oft sem þeir drekkið í mína minni. Þess vegna og Guð minnumst við þessu brauði og víni dauða drottins og kunngjörðum og upplýs og hans í. Þeir væntum endurkomi hans í dýr þegar allt verður gjörst nýtt. Send þinn heilaga andar í söfnu þinn og yfir þessu helgu valdið. Svo að öll þau sem eta og drekka við þetta borð megi vera eitt líkami í Kristi og eitt samfélag búarinnar. Safna kirkju þinni saman og öllum heims hornum til ríkisins. Og sameinar okkur öll í staðfæstri trú og kærleika fyrir sonninn Jesú Krist, bróður okkur og drottinn. Fyrir hann, með honum og í honum sér, ég almátti í faður í einingu heilags anda, heiður og dýr í heilagi kirkju þinni um aldrei alda. Amen. Við sem erum börn Guðs styðjum með Jesú Kristi eins og hann kenndi lærisveinum sínum og segjum Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgi sitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni, gef oss í dag og daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem hér og fyrirgefum vorum skuldunum. Og eigi leið þú oss í kristni, heldur þess að oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og gyrðinn að eilífu. Amen. Við skulum nú bera út friðarkveðjuna okkar á milli, þannig að þegar að þú er að tóna eða að segja friðardóttir sem er yfir og þá skulið rétt þetta öðru höndina og segja friður sem eftir. Friðardóttir sem er yfir. Thank you.
hennar aftur sér auðvitað. Krossfestu upplýsi drótti voru frelsari Jesús Kristur. Hann varðveiti oss og viðhaldi í sannri lifandi trú
til eigin skips, náðans og friður sé með oss í nafni Guðs, Guðs og Sonar. Við byrjum saman bænina sem á blaðinu. Við þökkum þér, Guð, að þú hefur með brauði lífsins og vikar blessunarinnar gefið okkur næringu til líkama og sálar, styrka hendur sem við réttum fram til að taka móti máti þinni og gera það tilbúna til góðra verka og blessa þann hug sem þjónar þeir þínum í nafni sonar þíns Jesu Krists. Amen. Hjálpa mér nú